Jadi, laén ijad, laén takhliq. Ijad itu ciptaan Allah dengan hana punya waktu dan punya yang berbeda. Sedangkan takhliq itu adalah idhar sesuai dengan waktu dan zaman. Nyang meunan Allah Taala nyang na perbedaan dalam sisi adalah khalqi. Dalam sisi ijadi hana punya zaman. Dalam sisi takhliqi punya zaman, Teungku. Jadi, nyang keulhèe, infiradnya Allah Taala dengan ijad. Makna infirad adalah dalam tadbir, dalam ijad infirad, dalam tadbir infirad. Adalah dalam tadbir infirad, di dalam pengaturan infirad. Neutô nyoe bèk panyang, nyoe beupanyang, nyoe beurayeuk, nyoe bèk rayeuk, itu infirad. Peunan? Patah, ya? Oh, dalam, Teungku. Huwan nadhru fi awaqibil umur. Makna awaqib itu adalah akibat. Pekerjaan nyan ujong jih. Allah nyang maksud tadbir. Makna tadbir, neutô han panyang bulèe mata lé Tuhan. Han panyang bulèe mata nyan tadbir. Bulèe mata hana panyang, Teungku. Tapi bulèe keuneng panyang pula, oh. Nyan tadbir. Ya. Kan nyan tadbir am, artinya makna tadbir am, bèk tacok nyoe tadbir, nyoe tadbir, nyoe tadbir, hai bileuen, Teungku. Tadbir am, apapun yang terjadi yang dari wujud kepada adam, dari adam kepada wujud, itu dalam tadbir Allah Taala, Teungku. Bulèe mata hana panyang, Teungku, bulèe mata nyoe, Teungku. Hana, ka, tapi hana panyang, Teungku. Meunyoe ikoh bulèe mata sama dengan jih, hanjeuet beuleuk ureueng, Teungku. Sama di ukuran maksimal. Neupeugah lé Allah ukuran maksimal. Kasa. Yang kedua, meunyoe memang teuka dipeupanyang, maka ureueng hana normal. Nyang sambung-sambung bulèe mata lam TV keunan nyan. Meunoe-meunoe lentek keudeh, nyan hana maksimal ijak. Saya kira maksimal, hai pinah, hai pinah teuh jak u luwa, Teungku. Jadi keuhi sagai, Teungku. Ya. Tapi sedangkan peue laén, itu adalah panyang, panyang, itu tadbir. Ha, nyan bèk lé teungieng nyang leubeh licén. Lahé aneuk miet, lahé aneuk miet na ôk putéh peuet ôn. Tabeuet, teutimah pasal puléh putéh lam, Teungku. Itu tadbir. Ha, jadi meunyoe nan Allah Taala ahad di dalam tadbir dan infirad Allah Taala, baik bil ijad, peugöt sidroe neuh, neuatô lheueh peugöt sidroe neuh. Kiban makna bila wasitah wala mu'alajah. Pakai peue laén hana dan juga mempunyai alat yang tertentu untuk memperbaiki juga hana. Alajah makna jih, pakai dengan alat, ubat ngon alat. Ceumeucok payah pakai jarum. Contoh miseue hana alat. Nyoe nyang mampu bagi contoh nyoe miseue, ya, putôh dan rezeki. Ya. Nyoe Allah Taala dan Nabi ini. Contoh selain Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, nah, contoh. Laén nibak nyan. Kan peue salah contoh nyan? Baru lahé aneuk miet, beuna ureueng inong, beuna ureueng agam. Beutôi. Contoh, nyang hana tok idéh bak Nabi Adam. Nyang hana mampu lé Allah Taala menciptakan contoh-contoh yang lain. Na, Teungku. Kon bak takue Nabi Ismail mantong nyang han lôt. Bak pha ureueng meudaboh pih han lôt, Teungku. Nyan keu nyan tu. Ka kafé. Ka beutôi tu. Qala jalla min qailin, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadarin." Kemudian adalah hikayah kata-kata Allah Subhanahu wa Taala menyatakan yang bahwa Ahad di dalam mengijad. Allah Taala menyatakan, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Apapun yang akan terjadi, lôn peujeuet barang tersebut, lôn peudeuh barang tersebut sesuai dengan ketentuan nyang ka lheueh lôn peugöt. Jadi, sama dengan Allah Taala adalah yang pertama neuijad dan yang kedua adalah neutakhlék. Kedua peue meurunoe? Ijad, takhlék niko. Walaupun lam kitab geutanyoe biasa hana peugah dua peue meunan, tapi dalam hafalan-hafalan keubah-keubah lé Abu Awai, ijad, takhlék, tarzék, ihya, nyan mandum na niko. Jadi, laén ijad, laén takhlék. Ijad itu ciptaan Allah dengan hana punya waktu dan punya yang berbeda. Sedangkan takhlék itu adalah idhar sesuai dengan waktu dan zaman. Nyan meunan Allah Taala nyang na perbedaan dalam sisi adalah khalqi. Dalam sisi ijadi hana punya zaman. Dalam sisi takhliqi punya zaman nangko. Artinya awai lahé nék, lheueh nyan baru lahé yah. Dudoe baru lahé aneuk, bak ceuet baru lahé cucoe nangko. Padahai cucoe ngon nék tu sigoe nangko, neupeugah lé Allah Taala, hana beda nangko. Sangkira hana sigoe, watée khitab "Alastu birabbikum" hana roh. Hana roh banyak nyang lahé donya nangko. Tapi demi nyang lahé donya, beuka lé jaweueb qalu bala nangko. Ha, jadi itulah dalam sisi adalah ijadi. Jadi meunyoe nan, namun adalah lahé takalon lagée nyatakan lé Teungku sang-sang punya alat, punya alat, nyan punya alat nyan adalah nyak tamaklumi lé geutanyoe, alat nyan meukeuna mantong. Pakon keu jeuet meukeuna mantong, neupeugét alat lé Allah Taala, watée neupeubuet nyak tateupeue Tuhan ka neupeubuet. Meunyoe hana neupeugét alat lé Allah Taala, watée neupeubuet, neupeubuet mantong, soe teupeue nangko? Nyoe ka lheueh neupeubuet Tuhan, pat teupeue? Ka lheueh neupeubuet bak nyang meunurot teupeue lôn ka lheueh. Hai beutôi nangko. Nyoe Allah Taala ka neupeubuet, nyoe peubuet, ya ka lheueh ipat, ipat ka jeuet laôt ubit raya. Oh, nyoe ubit. Ipat ka lahé gunong ka runtuh. Sama dengan Allah menjadikan alam nyoe kon untuk menyatakan dia itu sudah kerja. Tetapi menyatakan dia kita yakin ada kerja Allah Taala nangko. Lagée atra bak ureuëng meunan ku, idharan keunan. Peudeuh. Teupeue carông teuga dan teupeue Allah ka neupeubuet, neupeudeuh teuk. Sangkira hana neupeudeuh lé Tuhan, hana teupeue ka neupeubuet. Meunyoe kon meunan teuk sama dengan baru na buet Tuhan, peugét donya keunoe. Awai duduek keudroe mantong, hanjeuet nangko. Ha. Qada-qadar nyang na bak Allah Taala, khairihi wa syarrihi, itu minallah. Sesudah qada-qadar nyang na bak Allah Taala pakri, maka lahé teuh jinoe kiban qada-qadar Tuhan, kiban nyang mudah. Karena untuk tateupeue kiban qada-qadar, takalon kiban nyang nyatakan lé Nabi. Kullun muyassarun lima khuliqalah, itulah. Meunyoe neupeugét lé Allah Taala ureuëng nyan keu A, maka nyang mudah adalah jalur nyang mengarah keu A. Meunyoe neupeugét keu B, jalur nyang mengarah keu B. Taneuk teupeue lé tanyoe kiban qada-qadar nyang disinan, han tamaklum, takalon teuk asbab. Ha. Meunan? Laén qada-qadar, laén hidayah nangko. Qada-qadar teuntée jiduek bak saboh, yaitu bak mungkin. Hanjeuet jiduek qada-qadar bak wajéb ngon mustahil. Karena qada-qadar itu adalah kudrah Allah Taala. Nyang meunan, bak barang wajéb dan barang mustahil hana qada-qadar. Pakon keu jeuet hana qada-qadar? Karena di sinan adalah hana taksir jih teuh. Ha. Kiban neupeugét lé Allah Taala beunda nyan, kiban neupeujroh lé Allah Taala beunda nyan, Hak ék tateupeue lé geutanyoe, takalon deuh, takalon teuh deuh enteuk. Meunyoe deuh jih kira-kira neuikat deungon asbab mengarah kepada jroh, sama dengan barô ék tacok keusimpulan neupeugét jih keu jroh. Meunyoe teuh lahé jih mengarah kepada hana jroh, tacok keusimpulan qada qadar adalah keu hana jroh. Baik qada qadar nyang jroh, baik hana jroh, nyang kira-kira jih peujeuet khairihi wa syarrihi minallah. Khairihi wa syarrihi minallah itu adalah syariat. Adalah peujeuet sesuatu itu hakikat. Peugét itu hakikat. Huköm lheueh peugét itu syariat. Nah, putôh takue leumo watée geusiek itu Allah putôh. Maté leumo keurôi bak idong, Allah maté. Huköm. Bék na huköm sapeue pih laén niko. Toh tapajoh? Mandua boh pajoh-pajoh niko. Bahkan leubeh gét tapajoh nyang maté, karena nyang ka langsung droe keu Tuhan niko. Ya. Tetapi troh di syariat. Ban troh syariat pakri, "Harrama alaikumul maitata wad," ya, ka meuhan jeuet. Ya, nyan ka huköm dalam syariat. Keujadian peumaté leumo ngon peuputôh takue bandua buet Allah. Man pakon keu jeuet hareuem pajoh bangke, kon kareuna buet Tuhan, kareuna huköm nyang troh adalah lheueh teujadi buet. Jadi, pat idong gurée tafsiran geutanyoe atau kekuasaan geutanyoe tentang masalah nyang beutôi nyang lalu, nah, qada-qadar tersebut dinamakan dengan hidayah. Nyang kheun hidayah itu takwa, hidayah Allah. Jadi, kan ureueng nyan membawa kepada takwa, berarti ureueng nyan kana hidayah Allah. Qada qadar adalah itu hidayah. Ya. Meunyoe keubeutulan adalah nyang neuqada qadar nyan adalah khairi. Meunyoe neuqada qadar lé Allah Taala nyang kon khairi, kon hidayah geukheun. Karena taufik dan hidayah itu meuikat. Ngon peue meuikat? Saboh keukuatan nyang neupeugét lé Allah Taala bak sidroe ureueng, neubri keukuatan nyan keu ureueng nyan, ngon keukuatan nyan jituri salah-salah serta ék peujiôh, ngon barang keukuatan nyan jituri beutôi-beutôi serta ék peubuet. Itu makna hidayah dan taufik. Hidayah di secara permulaan, bak udép tu, dan hidayah wasilah takwa. Takwa, na takwa pun dan takwa keudua. Bak masa udép tu dan masa maté tu, ha? Ya. Jadi, akibat takwa masa lahé tu, yaitu teupeue nyang disuruh lé Allah. Ya. Ya. Karena Allah Taala neubri, neujaga manusia, neupeugét tahap manusia sesuai ngon manusia. Yoh putéh gasien, watée tuha kaya. Meunyoe yoh putéh gasien, watée tuha kaya, yoh putéh gét, watée tuha hana gét, kon mustahil niko. Pane mustahil saban niko. Yoh putéh memang kira-kira gasien. Yoh putéh kira-kira jahé. Oh, kaya, watée tuha ka kaya. Watée tuha ka beutôi. Saban. Qada qadar Allah Taala kon final. Bisa jadi final, bisa jadi dikah bak uroe nyoe, nyoe qada qadar, singoh nyoe qada qadar, singoh nyoe qada qadar. Cuma dengan hana saah nyang pré daripada neujaga lé Allah Taala. Saboh saah nyang pré neujaga na, hana. Kon lheueh peugét qada qadar droe keu seunang mantong. Lheueh peugét seunang sama dengan Allah Taala leupah tangai, hom dah meujeuet-jeuet keudroe. Nah, jeuet ni. Nyang keubunoe nyang keunan ammah bunoe kon, eh. Ha, tadbir ammah bunoe, nyang keu jih niko. Ha. Ha, kon meusti nyan mantong, singoh, enteuk, sateuk, sama dengan jih keunan lagée. Jadi, meunyoe meunan Allah Taala neupeugah, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Dan yang kedua, firman Allah Taala, "Dzalikumullahu rabbukum, la ilaha illa huwa, khaliq kulli syai'in fa'buduhu." Dzalikumullahu rabbukum. Nyan atra-atra nyan mandum nyang ka lheueh deuh takalon, itu kon dzalikumullahu, nyan mandum nyan, nyan Tuhan teuh. Dzalikumullahu rabbukum. Nyan mandum-mandum atra nyan itu nyang woe keu gata, Allahu Rabbukum. Bandum atra nyan nyang kana, nyang ka jeuet, nyang ka gadôh, nyang ka mantong udeb dan memang nyang ka beucurak ragam, itulah Allahu Rabbukum yang mengatur itu siapa? Allah Taala. La ilaha illahu, sama dengan ma'bud bil haq nyang kon Allah Taala bandum hana, dan kemudian Allah Taala itu nyang khaliq kulli syai'in, karenanya adalah yang pertama Allahu Rabbukum, yang kedua la ilaha illahu, yang keulhèe kullu syai'in adalah huwa khaliqun, maka karenanya layak sekali fa'buduhu. Jadi, keu jalan harus tapeurhambakan diri kepada Allah Taala karena pakon? Allahu Rabbukum. Dan pakon tapeurhambakan diri kepada Allah karena la ilaha illahu. Pakon payah terima kasih kepada Allah Taala karena Allah Taala yang khaliqu kulli syai'in, termasuk kamu. Jadi, dengan sendiri jih hana lepas manusia daripada untuk berubudiyah dan memperhambakan diri kepada Allah. Dan kemudian yang terakhir, qala jalla wa azza, lahu mulkus samawati wal ard. Namun segala sesuatu adalah nyang na di dalam alam, semuanya adalah merupakan milik bagi Allah Taala. Akan apabila merupakan milik bagi Allah Taala, hana meusapeue pih nyang kira-kira droe Allah nangko. Hana meusapeue pih nyang droe Allah nangko. Nyan bak kaya nyan Tuhan. Nyan Nabi Isa nyan aneuk Tuhan. Bandum kon. Pakon cit peue atra nyang na lam dunia itu adalah mandum-mandum jih milkus samawati, Allah yang memiliki segala langit dan bumi. Bandum milik Allah Taala. Meunyoe milik sama dengan kon aneuk nangko. Teuntèe keumbali lagèe geutanyoe bak watèe na miet jameun. Kira ureueng geumeukawen ngon na miet. Kon kawen, na miet droe, eunteuk anak, eunteuk na aneuk. Na miet peue aneuk nyan ko? Aneuk nangko. Na miet, na. Alèh nyan geumeugundék ngon na miet. Eunteuk na aneuk, hana sama ngon mai. Meunyoe sama ngon mai, sama dengan na miet. Ada kala mukatab, ada kala, ada kala. Tapi aneuk adalah karik. Itu kon peunoh. Jadi dengan karena nyan, hana layak nyang bawa bak Nabi Allah Isa itu anak. Karena droe Isa sendiri menyatakan, "Inni abdu." "Inni Abdullah ataniyal kitab." Ka meunan peugah, "Lôn hamba." Buka, adat manusia. Treun bak hamba ngon peugah ayah, soe lakèe lé jiwa manusia niko. Bèk lé nyan ayah, apa cut teuh soe ayah lôn peugah kan. Teuma ka rayeuk keu nyan nangko. Teuma na lom rayeuk, duek rayeuk Tuhan peugah ngon peugah, "Inni adalah ibnullah," peugah keudroe laju nangko, nyak teukeujot ureueng makon. Tapi Nabi Isa dah menyatakan, "Inni abdu, saya ini adalah budak Tuhan." Meunyoe neuk peugah rayeuk droe kan peugah, "Inni adalah kaminan ibnullah." Tapi menunjukkan adalah kon. Yang kedua, pakon hana kheun ibnu? Karena nyang buat yang pertama rasul. Dan yang kedua, peue nyang teubiet dalam babah Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam itu wahyu. Cuman alasan ureueng kheun aneuk, na nangko. Karena Nabiullah Isa itu kan neuyue jak malaikat, neuyue jak peugah Sayyidah Maryam akan hamil kan. Tajak bak Maryam, dia peugah, "Lôn akan lôn bri aneuk keu jih deungon tanpa na ayah." Geujak malaikat ruh, bak ujong Quran, "Fanafakha fi jaibiha fahamalatha." Ka meunan ke? Bahasa geutanyoe Aceh, keu geujak pruh siga-siga nangko. Jak pruh siga-siga nangko. Akibat neupruh bak tuboh Nabi, bak Sayyidah Maryam, maka hamil nangko. Mai ngon pruh, hamil nangko. Ya. Nyang taneuk cok keusimpulan, bèk tiap pike adalah nyang tukang pruh nyang phon meunyoe kon aneuk malaikat, aneuk Tuhan nangko. Karena jak pruh nyan malaikat dan nyang jak pruh nyan neuyue lé Allah nangko. Pakén maju nanggroe, pakén beutôi agama nangko. Jinoe aneuk leumo unggul nyang jak lé menteri hewan keudeh u pusat, jak cok bibit leumo Bali nangko. Eunteuk puwoe keunoe u Pidie keunoe, eunteuk suntik 6 buleuen lahé aneuk, sipo aneuk nangko. Aneuk menteri po aneuk leumo nangko. Meunyoe tapeugah Pak Menteri sigam droe 6 buleuen ka lahé nangko. Ma pakon, karena droe tukang suntik. Nyoe meunan nangko. Meu ureueng jeuet jih, ya Allah, ka leubeh banyak jeuet nangko. Itu begitulah bodoh nangko. Ya, kajian nangko ka? Ya, kajian ka ada saboh nangko. Iban? Meunyoe Ahad na pih Abizar. cit. Wahid nafi misal, jeuet arti. Jeuet cit. Saban nyang makna nyang ka meuneukan-neukan. Peue na halang niko ka jeuet tapeuhabéh. Peue na? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah, kiban meutuléh nan, Allah nyang peujeuet gata. Artinya nyang keudua, Allah nyang peujeuet buet. Peujeuet buet ngon buet nyang ka jeuet na saban. Peujeuet buet ngon buet nyang ka jeuet na saban. Nyoe nan Allah Taala peue atra nyang meuceukat ngon Tuhan nyoe. Peujeuet buet, peujeuet geutanyoe, peujeuet geutanyoe Tuhan. Peujeuet buet geutanyoe Tuhan. Geutanyoe nyang ka jeuet kon Tuhan. Ka muphom tu? Ya. Jadi sama dengan di geutanyoe nyang teuingat tu, Tuhan peujeuet buet, geutanyoe nyang ka jeuet Tuhan kan. Nyoe aneh niko. Nyang ka teuntèe na Allah Taala peujeuet buet, bak buet nyang ka jeuet kon Tuhan niko. Jadi pakon cuma meusapat Tuhan ngon bak kayèe. Meusapat Tuhan ngon sidroe ureueng niko. Karena Tuhan peujeuet ureueng nyan, maka sajan tuboh ureueng nyan na Tuhan. Jadi ka salah ngon Quran niko. Allah peujeuet buet, bak buet nyang ka jeuet kon Tuhan. Ka paham wahdatil wujud kan bak nyang kana na Tuhan ke? Bak nyang kana barang na Tuhan di sinan, ittihad dan hulul. Padahai Quran ka bicara meunan niko. Artinya bak ayat lain, di mana ada sesuatu, di situ ada Allah. Lagèe nyan cit. Pat nyang na, peue atra nyang na, na Tuhan. Kon pat nyang na, peue atra nyang na, Tuhan nyang kana sajan nyan niko. Nyang uroe nyoe ka udép aneuk leumo sineuk, na Tuhan, peue atra na Tuhan? Na Tuhan tukang peuudép, kon bak aneuk leumo ka meusapat Tuhan nyan. Jadi salah-salah analisa BBO sagai diubah lé ureueng, ubah asai. Sehingga jeuet keu saboh aliran teupaham teuh nyoe niko. Nyoe niko. Pakon? Karena nyang pat Allah peujeuet, maka jadilah jeuet keu, pernah aneuk leumo ka Musa Samiri jeuet keu Tuhan kah?